Всем прывітанне, гэта прамы эфір Еўрарадыо. Для вас працуе Міхась Ільін. Зараз мы знаходзімся каля гасцініцы юбілейнай, дзе ў гэтыя хвіліны праходзіць акцыя пратэсту. Нагадаю, што сёння нечакана для большасці беларусаў адбылася інаўгурацыя Александра Лукашэнкі, якую ўжо ў соцсетках празвалі таемнай, патаемнай інаўгурацыі, бо да гэтага гэта падзея ніяк не анансавалася ў СМІ. Таксама гэтая падзея ніяк у прамым эфіры дзяржаўных тэлеканалаў не паказвалася. Вось мы зараз бачым, што натоўп людзей ідзе ў бок стэлы. Зараз папрошу нашага аператара паказаць гэта. Менавіта каля стэлы у шэрагу тэлеграм-каналах прайшло паведамленне аб зборы пратэстоўцаў. Колькі каштуе сумленне, скандуюць людзі. Таксама можете чуць, што машыны, якія праязджаюць побач з людзьмі, падтрымліваюць пратэстоўцаў, сігналяць. Супрацоўнікі ДАІ, якія тут знаходзяцца, папярэджваюць удзельнікаў акцыі о недапушчальнасці парушэнняў правілаў дарожнага руху. Людзі пачынаюць пераходзіць дорогу. Зараз, дакладна ўжо тут знаходзіцца некалькі тысяч чалавек. Калонныя нарушаць у бок стэлы. З адваротнага боку вуліцы таксама можете пабачыць людзей. Іх не так шмат, але тым не менш яны ёсць. Канца гэтага натоўпу няма, не бачна дакладней адсюль з месца, дзе мы знаходзімся. Што ж, пойдзем, хіба далучымся да пратэстоўцаў, пойдзем разам з імі у бок. Вось мы чуем, як супрацоўнікі ДАІ ўжо не прапускаюць аўтамабілі, якія спрабавалі тут праехаць, прапануюць ім ехаць на разварот. Можете чуць, што аўтамабілі, якія праязджаюць, якія, у дадзены момант ужо не праязджаюць, а проста стаяць, бо не могуць праехаць, што яны падтрымліваюць пратэстоўцаў. А мы разам з натоўпам будзем ісці у бок стэлы. Вось можам бачыць, што людзі в аўтобусе. Людзі трымаюць бел-чырвона-белыя сцягі, нацыянальную сімволіку. Напішыце, калі ласка, нам у каментары, як сувязь, як карцінка, як ці добра нас чуваць, бо раней былі паведамленні аб тым, што з інтэрнэтам могуць быць праблемы. Вось мы бачым, што натоўп пачынае выходзіць на праезную частку. Бачна, што аўтамабілісты, якія едуць тут, гэтаму не супраць, бо наадварот толькі падтрымліваюць гукавымі сігналамі людзей. Мы працягваем ісці ў бок стэлы. На жаль, попрошу оператора, може, неяк
падняць камеру, каб паспрабаваць убачыць. Зараз вам бачна значна лепш, чым мне, колькі натоўпу, ну некалькі тысяч, гэта, ну, 5,000, думаю, ёсць, не менш. Нагадаю, што з 9 жніўня, з дня, калі адбыўся асноўны дзень галасавання на прэзідэнцкіх выбарах у Беларусі, штодня у рознага маштаба праходзяць акцыі пратэсту. Самыя буйныя з іх адбываюцца па нядзелях, якія налічваюць больш за 100 тысяч наведвальнікаў гэтых акцый. У будні дні час ад часу збіраюцца да 1000 людзей, можа больш. Яны не такія масавыя, але тым не менш яны праходзяць штодня. Але сёння, нагадаю, сёння серада, і сёння ўжо акцыя пратэсту значна большая, чым звычайныя буднія дні. Ну, гэта тлумачыцца менавіта тым, што відавочна, што гэта рэакцыя людзей на сённяшняе, такое ўжо, як яго празвалі, патаемную інаўгурацыю Александра Лукашэнкі. Нагадаю, што ніхто да сённяшняй раніцы не ведаў аб тым, што ніхто не ведаў, што сёння будзе інтэграцыя. Тым не менш, Александр Лукашенко у перад унікамі, склад якіх па афіцыйных звестках складаў 700 чалавек. Перад імі ён правёў інтэграцыю, інаўгурацыю. Інтэграцыя, дзякуй Богу, пакуль што яшчэ не адбылося. Нельзя с людьми. Как бы человек обзывает всех людей крысами, когда они разбегаются, а сам как крыса проводит инаугурацию втихаря. Ну как так? Где 80%? Где шампанское? Где фанфары, в конце концов, да? Ну вот мы пришли спросить. Как-то так. Вельмі вас здзівіла тое, што сёння адбылося? Конечно, это сюрприз вообще для всех, для всего народа. Ну как так? Які у вас план на сёння, што будете рабіць? Я не знаю, будем посмотреть, как поведут себя все, так и мы. То есть, посмотрим. Добра, шчыра дзякуй вам. Вось мы пачулі меркаванне аднаго з удзельнікаў гэтага мерапрыемства, які пацвердзіў нашу здагадку аб тым, што сённяшняя акцыя гэта такі вынік нечаканай інаўгурацыі Александра Лукашэнкі. Ну, вам хіба зараз лепей бачна, бо мне з вышыні свайго росту не добра бачна, які гэта натоўп. Ну, наколькі разумею, гэта ўжо 1010 будзе, мне падаецца так. Вось мы зараз падыходзім да стэлы. Вось нагадаю, што цягам нядзельных акцый, нядзельных маршаў пляцоўку каля стэлы агароджвалі, там стаялі вайскоўцы і не давалі падыходу да гэтага. Ну, як гэта, не ведаю, наше Міністэрства абароны лічыць такім сакральным месцам, якое нельга аддаваць пратэстоўцам, але вось сёння тут няма нікога.
Це криху на приступки стели, каб побачить масштаби сьогоднішньої акції. Каб нам було лепей бачна колькасць удзельнікаў гэтай акцыі пратэсты. Насамрэч я не ведаю, ці працягваецца наша трансляцыя. Аператор падказвае, што так, але, па-першае, былі сёння ў дзень паведамленні аб тым, што могуць быць увечары, пачынаючы з 18 гадзіны, праблемы з мабільным інтэрнэтам. Ну, па-другое, ось я зараз гляджу на сваім тэлефоне, прынамсі МТС, ну, пачынае трохі марудна працаваць, але, магчыма, гэта звязана з колькасцю людзей, якія тут знаходзяцца. Давай, можа, в першых акцыях пратэсту. Але гэта дакладна, гэта больш, чым тая колькасць людзей, якая збіраецца ў звычайныя будні пратэсту ў Беларусі. Нагадаю, што сёння адбылося нечакана для ўсіх, адбылася інаўгурацыя Александра Лукашэнкі. Мерапрыемства, якое ніяк не анансавалася людзьмі, ніяк не анансавалася СМІ дакладней. Якое адбылося ў Палацы Незалежнасці для 700 чыноўнікаў незалежнасці, для 700 чыноўнікаў. Бачым, што людзі трымаюць чырвона-белыя сцягі. Вось не ведаў, ці бачна, ці вам з экранаў, але вось прынамсі мне бачна, што вось пад гасцініцай, на якой напісана Мінск, горад-герой, бачна, што пацягваецца людзі, працягваюць ісці калона людзей. Ось зараз мы читаем паведамленне аб тым, што калона спецтэхнікі прилетела па Фрунзенскай, па Цімірязева ў бок стэлы. Ну што ж, калі гэта праўда, то цягам бліжэйшых хвілін мы гэта пабачым. Так, калі ласка, напишыце ў каментарах нам, ці добра нас чуваць, як карцінка, бо нагадаю, што у нас могуць быць праблемы з сувяззю, што можа адбіцца на якасці нашага эфіру, але будзем спадзявацца, што мы зможам для вас працаваць як мага дольш. Ну і самы час, хіба, для тых нашых гледачоў, якія яшчэ не падпісаныя на нашыя соцсеткі, самы час падпісацца на нашу старонку ў YouTube і абавязкова падпісацца на нашы іншыя соцсеткі. Ну, у першую чаргу пасля YouTube, на Telegram, менавіта ў гэтай соцсеткі аператыўна з'яўляюцца усе новыя навіны на Еўрарадыё. Часам хутчэй, чым на нашым сайце. Вось мы бачым ужо каля гасцініцы «Юнацтва» насупраць палацу спорта нейкія агні спецтэхнікі. Магчыма, нейкая спецтэхніка пад'язджае зараз у бок стэлы. Але, магчыма, гэта проста стаіць
автомобіль ДАІ, який перекрив там рух. Для народної волі улыбочка. Ну, ось ми бачимо такий імпровізований ланцюг. Протестовцам таки атрымалася ўзяць гэтую вышыню каля стэлы. Стелла наш. Взяли ее. Нагадаю, што Дворец республики. што па нядзелях раней тэрыторыю адчэплівалі вайскоўцы, людзі вопратцы, гэтую тэрыторыю перакрывалі калючым дротам. Ось мы бачым дакладна нейкая тэхніка. Прервалась. Ось мы вяртаемся в эфир, там были у нас проблемы. Ось бачым як мінімум один аўтавазак і 5 аўтамабіляў, хіба у якіх сядзяць сілавікі. Ну гэта не аўтазакі, гэта такія аўтамабілі, якія перавозяць вайскоўцаў. Вось яны прыязджаюць побач з намі. Канечны маршрут мы не ведаем. Ось замыкае гэтую калону аўтамабіляў сіні мікрааўтобус. Ну гэта які ўжо стаў такім сімвалам пратэстаў. Мы зараз не сімвалаў пратэстаў, а сімвалам затрыманняў дакладна, якіх звычайна ездзяць людзі у цывільным, сілавікі. Вось бачым, што сілавікі пачынаюць выходзіць. Так, мы бачым людзей, я прынамсі бачу, што выходзяць людзі у форме са шчытамі. Зараз мы прымаем рашэнне, што рабіць нам з нашым аператарам. Так. Пакуль што пастаім тут. Спадзяемся, што мы з нашым аператарам бегаем хутчэй, чым людзі са шчытамі, таму калі пачнецца нейкі замес, то мы паспеем крыху змяніць дыслакацыю. Што ж, яны пакуль што выстрайваюцца. Спадзяюся, вам гэта бачна. Ну і здаецца, пакуль што яшчэ не ідуць да нас. Зараз можам паказаць пляцоўку. Народ адбег ад стэлы. Тут застаецца, літаральна адзінкі людзей. Большасць людзей зараз знаходзіцца вось. Так, вось нам кажуць, што сілавікі пачынаюць бегчы ў наш бок. Ну што ж, тут трохі паскорымся і мы. Пакуль што незразумела, ці збіраюцца яны, пакуль што бягуць не за пратэстоўцамі, а пакуль што проста адчапляюць тэрыторыю, так бы мовіць, вышыню стэлы. Ну што ж, сілавікі прабегаюць з намі. Пакуль што нас не чапляюць. Ні нас, ні іншых, ні прадстаўнікоў іншых СМІ. Спадзяюся, няма ў нас праблемаў з трансляцыяй. Што адбылося?
Так. Протягиваем наш стрим. Так, окей. Нас не кранули. Бачимо некий дрон літає тут. Ну что ж, будем знаходиться за спинами силовиков. Сподіваємося, що тут ми будемо у безпеці. Ось зараз вони. Ось ми бачимо, що до людей підходять ось каліва штамбачна ОМОНовців у формі так званих космонавтів. І хіба зараз уже починається, можна бачити затримання докладно. На пляцовці перед стелею відбувається затримання. Давай поспробуємо підійти ближче, кажу я нашому оператору. Ну що ж, ми хіба не будем бегче за маповцами, з этими, не ведаю, силовиками некими у зеленой форме. Мы чуем крики. Подойдем ближе. Так, попрошу нашого оператора тримати вище камеру, щоб було бачно, що відбувається. За щитами. Так, давай поспробуем пройти до наших коллегов. Ходим. Ходим. Ось, відбувається затриму. Там некий мужчина лежить, зараз подійдемо, поглянемо, що відбувається. Это не мужчина, это женщина. Что отбылось? Расскажите. Ось там крутять некого мужчину, силовики, супрацовники ОМОНу, АМАПу. Вот з'явились водометы. Тим часом натовп уже оттиснули у бок. Бок Палаца Незалежності. Палаца спорту, докладней. Так, ладно. Водомет почав розганяти з толпою. Два водометы почали разгонять натовп. Так, ну, вельми гарячий стрим у нас зараз отримлюється. Сподіваюся, що нема у нас проблем з сувязью, і ви зараз це все бачите, то, що відбувається. Нагадаю, що літерально несколько хвилин тому біля стели, де збиралися люди, з'явилися силовики, отогнали людей зараз. О, ну, ви можете бачити, що відбувається. Людей поливають некою вадкостю такого іржавого кольору. Люди со щитами оттягивают натовп. Ну и нас у темліку далее у бок.
Так. Так, наш стрим протягується. Так, мені підказують, що наш стрим протягується. Тим часом ми йдемо у бок палацу спорту. Натовп людей, який зібрався сьогодні тут, а це було некілька тисяч чоловік, де, як мені подається, біля 10 тисяч чоловік. Можете бачити, як супрацовники АМАПу бігуть. Я не бачу, ці відбувається там зараз затримання. Так, докладно, там хапають людей. Я зараз бачу, що там скопили чоловіка з червоно-білим стягом на плечах. Просто аккуратно, аккуратно, не беги сам. Так, Видишь, лазер? які лазери? Зараз тут такий некий специфічний пах від тої вадкості, якою, так ми скажемо, розпиляли з водометів. Так, уже блитаються у этой трохи стресовій ситуації слова. Так. Натовп ми бачимо, переходить Свіслач на мості на набережній. Частка людей прийшла до палацу спорту. Частка людей ось зараз біжить біля гостиниці «Юнацтво». Супрацовників АМАПу, бо зараз відбувається затримання. Вельми шмат спецтехніки. Бачимо, тут побач з нами автозаки. Побач з нами. Так, на нас світять некими лазерами. Цілком вероятно, що нам дали сигнал нас затримати, хоча не ведаю. Откуль. Выбор в нашей стране. Победил. Называется. Добре. Буду сподіватися, то, що нас посвятили неким лазером, це не був сигналом для силовиків нас затримати. Це тільки параноя. Ой, так, не ведаємо, до якого натовпу нам долучитися. Ось, частка людей перебігла Свіслач, Параце. Частка людей зараз знаходиться біля галереї. Частка людей знаходиться біля палацу спорту. Ой, так, саме час нагадати вам, щоб ви підписувалися на наш канал. Поки що ми ще можемо вести трансляцію на Єврорадіо. Як можете самі зараз бачити, саме водомет у Мінську, біля 9 жнивня. Водомет уживався, але більше для таких цілей застрашить. Ось так ось мета накерована поливати людей. Як ось, я сподіваюся, вам було це бачно на відео під час нашого стриму. Ось я такого ще не бачу. Живцом, принаймні. Ми відомо, що в Бресті 1,5 тижні тому, позаминулу неділю, уживався водомет супротив людей, мирних протестовців. Ну, у Мінську, здається, такого ще не було. Ми бачимо щити, які йдуть зараз уздовж Свіслача. Бачимо, здається, це вже люди без щитів, ці зі щитами вже на вулицях Мінську. Ось люди, силовики бігуть по мості. Можете бачити, як народ, як люди розбігаються.
Так. Що ж, я пропоную нашому оператору подійти до мене хіба. І може будемо триматися не боку раки, а боку боку проспекту Переможцев. І довольно, що з технікою ми не будемо нырати у Свіслач. Що ж, зараз бачимо не шматлікую натовп людей. Більшість людей зараз знаходиться недзе з боку Няміги. Там зараз, подається, відбуваються некі затримання. Так. Перестаньте воевать с народом Беларуси! Перестаньте трусами! Може зараз погутрим з машини. Скажи, ми в прямому ефірі Єврорада. Що там відбулося? Ось ви були свідком нічого. Господи, у меня слезы на глазах. Я клянусь вам, это ужасно. Они просто бьют людей. Они просто бьют людей. А хто бив менавіта? Гэта супрацоўнікі з сашытамі? Да. Бережите себе, ми будемо відходити. Так, тут силовики починають неяк бігче. Ну, ми хіба не будемо ризикувати, так само трошки відбіжимо. Бачимо вельми шмат техніки, автозаки зараз проїжджають. Зараз проїжджають по проспекті Переможців. Так, спинилися силовики. Тим часом наш стрим протягується. Починає темніти. Так, силовики чомусь відходять назад. Мушимо когось. Так. Одходять силовики. Так, щось там відбувається. Так, оператор біжить худше мене. І він... Так, хіба там які поранені машини, чи щось таке. Відбувається зараз затримання. Ну, я думаю, ніякі коментарі тут не потрібні. Збивають зараз машину, вельми брутально затримлюють. Так, попрошу нашего оператора, хіба давай не будем ризикувати з таким близьким знаходженням до гэтых силовиков. Они избирают там кого-то? Ну так, збивали. Электрошокеры, слушай. Так, мне подказывает оператор, что чує електрошокери. Характерные гуки для их. Так, починає темнеть. Я сподіваюся, що
техніка Apple, на яку ми здимаємо, все ж таки трошки освітляє картинку, тому вам хіба навіть бачно лепш, чим мені те, що відбувається. Ой, ну хіба гэта самы гарачы стрым Еўрарадыо за ўсю гісторыю, ну дакладна з тых стрымаў, якія вёў асабіста я. Яшчэ Павел Свярдлоў можа паспрачацца, згадаць свой стрым з Каўкі з 25 жніўня ладнага. Добрый вечер. Мы в прямом эфире Еврорады. Можете распавесці, што адбылося? Хіба сталі сведкам чагось? Я стала, Ой, так. Мы з вами, можа, пагутарым пазней. Так, чуем электрошокеры. Они его просто били, они на него налетели, я не знаю, сколько их было. Их бы, вон, ему плохо, ему надо скорую. Они налетели, они его просто убивали, Люди, что делаете? Они убивают наших детей. Когда же это кончится, когда эта тварь сдохнет? А я не знаю, ему скорую надо, ребята. Бережіть себе, дякую за коментар. Так, давайте-ка, не будем ризикувати. Зараз темно. Силовики можуть не побачити наші кольорові кашулі з надписом «Преса». Ой, так. Бачимо, що люди бігуть від набережної. Не знаю, бачно вам ці не, але докладно бачимо, що люди які бігуть від набережної, хіба там так само протягуються які, відбуваються в гэтай хвилини які затримання. Ох. Так, бачимо, що їдуть тут. Під'їжджають до гэтай пляцоўцы аўтамабілі, мікрааўтобусы. Ёсць падазрэнне, што зараз адсюль выскачуць людзі, таму давай-ка паспрабуем адысці, каб не трапіць у лапы гэтых людзей. Так, разварочваецца. Ну, гэта, як я магу, давай на прыступкі падымемся, як я магу свайго досведу ўжо асвятлення пратэсных акцый разумець, зараз будуць выбягаць і адбывацца затрыманне. Ой, так. Што ж, хіба прымем рашэнне стаяць тут і не рухацца? Я думаю, мы все роўна адшчэплены сілавікамі. Неяк праслізнуць праз іх не атрымаецца. Таму пакуль што нейкія незразумелыя манёўры робяць аўтамабілі. Вось нейкі карагод аўтамабілі з вайскоў гасцініцы юнацтва, не юнацтва юбілейнае. Ох. Вось людзі убачылі нейкую хіба фортку, буду так казаць, дзе можна збегчы з гэтага шаплення. Это фортка паміж гасцініцу юнацтвам і універсамам з надпісам БСБ. Так. Так, подказывае мне мой аператор, што, ну так, я спачатку сам не заўважыў, што зараз амаль адключаныя ліхтары уздоўж праспекта Пераможцаў. Ой. Вельмі горача тут. Так, натоўп людзей не бачым.
Ось ми бачимо, можеш показати, там бягуть силовики, хіба не спробують ніяк затримлювати особних людей. Ой, ну що ж, спробуємо пройти до галереї. Так, нагадаю, що це прямий ефір Єврорадіо. Ми зараз ведемо стрим з центру Мінська, де сьогодні увечері відбуваються акції протесту. Акції протесту, причиною якої сьогодні докладно стала нечакана інаугурація Олександра Лукашенка. Так. Хотів би попередити наших глядачів, що можемо у будь-який момент наш стрім може перерватися. Тим самим, бо ми відщеплені з усіх боків силовиками. Ось зараз так званий космонавт, тобто супрацовники АМАМПу у повній амуніції, знаходяться біля галереї. Ось коли попрошу нашого оператора показати в окна галереї. Люди, і люди поспробували у гандльовому центрі сховатися. О. Оператор пропонує йти на той бок, але там вельми шмат силовиків. Я не думаю, що це зараз вельми добра ідея. А навіщо нам переходити по переходу, коли ми можемо пойти по проїзній частці? Бо рух автомобілів все одно перекритий. Силовики йдуть у бок Няміги. Так. Ми зараз не бачимо такого натовпу людей. Вірогодно, що ті дії, які відбулися. Зараз бачимо техніку, яка їде у бок проспекту Незалежності. Вельми шмат автобусів. Ну, вірогодно, що там зараз знаходяться силовики. Ну, зараз по проспекті Переможців рух перекрит, але тут їздять спецтехніка, автозаки, міліцейські бусики і автомобілі ДАІ. Що ж, ми бачимо, що частка людей залишилася на галереї, що силовики їх не затримали, пішли далі у бок Няміги. Ну що ж, хіба так само рушимо далі. Так, давай, може, перейдемо, пойдемо по... як нормальні пішоходи. Кап не притягувати лишню увагу супрацовників. Нагадаємо, що під час прямого ефіру ми разом з вами стали свідками жорстких затримань
збираються люди, яких силовики хочуть розогнати і затримати, і ведемо. Бачимо натовп людей. Ну що ж, пойдемо разом з людьми хіба до Неміги. Так, чуємо на Немізі сигнал автомобілів. Вельми гарячий стрим у нас сьогодні. Зараз трошки невелика затишша. Час. Таке. Трошки часу капніє і оператору передихнути. Ось народ іде від Неміги. Ми наоборот йдемо туди. Цілком максимо, що там зараз щось роблять силовики, ці ні. Невідомо. Ну, принаймні, стоять вельми шмат. Ось тут автомобілів, спецтехніки. Шкашем далі. Що ж, 8. В Мінську вже темніє значно раніше, ніж літом. Тому вже приходиться працювати у таких трохи темних умовах, освітлити картинку. Ну, принаймні, ми ще можемо назирати за тим, що відбувається. Бачимо натовп на Немізі, біля мосту, біля Бургер Кінгу. Тим часом техніка їде наліво. Наскільки я можу розуміти, блок площі Перемоги. Наскільки я читав Телеграм, зараз там так само нечто відбувається, але, на жаль, не можу оперативно відсочувати всі події. А ні, як підказав оператор, розворачується. Спецтехніка їде назад у бок стели. Рух на Немізі не перекритий, тут все ще їздять і автомобілі, і громадський транспорт. Зараз перейдемо дорогу. Поспробуємо побачити, що відбувається там. Ось бачимо людей з червоно-білими, пробачте, стягами. Поспробуємо погутарити з ними. Довідатися, який у них план. Хіба люди прийняли рішення вертатися до стели. Загоним. Добрий день, ми в прямому ефірі Єврораду. Можна з вами погутарити? Привітання.
Розповідайте, що бачили сьогодні, де були? На стеле были автозаки и разогнали, рыжей водой поливали людей, все прятались. Какая-то женщина открыла подъезд, там смогли спрятаться люди. Вот. І ви ось від стели прибігли сюди. Ось, Ну, да, обошли. Нет, мы сделали Вокруг круг, сделали, да. бежали. що зараз плануєте робити? Обратно на стелу пойдем. Будем отстаивать независимую Беларусь. Люди Ну. не знают, куда идти. Большой вопрос с телеграм-каналом, почему нету никакого хотя бы плана Координатов, действий да. и координаторов. Никто не знает, Потому куда что идти. автозаки уехали, но мы не знаем, куда идти. Очень неорганизовано все сегодня. Да, очень мало людей. Но со стелы нас разогнали просто через 5 минут, поэтому Да. все очень плохо. Да. Ми там присутнічали, все бачили так само. Добре, дякую вам. Дякую. Так, ну ось, почули ми дівчин, які, як і ми, так само присутнічали на стелі, і яким так само, як і нам, прийшлося стелу покинути за силовиків, які з'явилися там і почали досить брудно, досить грубо, докладней, розганяти людей. Що ж, Що ж, ми бачимо колонну людей не вельми велізарно, тим не менше вона іде у бок стели, не ведаю. А Максима нехта, як і ті дівчини, з якими ми хвилину тому говорили, вертаються до стели. Максима нехта іде наново туди. Ну що ж, ми хіба прийняли рішення з нашим оператором пойти з натовпом назад до стели. Не ведаю, наскільки це добра ідея. Бо все ж таки пам'ятаємо, що там відбулося жорстке затримання з уживанням водометів. Так, не ведаю, як у вас. Принаймні, у мене мобільний інтернет від МТС вже не працює. І не ведаю, що зараз відбувається в нашому ефірі. Ці протягується на вогл ці ні. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Так, як ми можемо назирати по проспекте Переможцев. Пустили рух автомобилей. А ты где Беларусь, да? Так. Ну, відомочно, що люди зараз поспробують. Ну, не відомочно, а наскільки я розумію, люди зараз поспробують зробити другу спробу зібратися на стелі. Ой, не ведаю, чи тримається це у їх після того, що відбулося там кілька десятків хвилин тому. Я знаю частку, наскільки я можу розуміти. Автомобілі сигналять, гэта, ну, таким чином підтримуючи протестовців. Так, бачимо великий натовп. Ну, прикладно на проїзній частці каля галереї гандльового центру. Добрий день, ми у прямому ефірі Євроради. Можете розповісти, чому народ починає доходити, що там відбувається? А мы не ведаем. Там пару автозаков, поэтому как-то
передвигаемся в ту сторону. Може, хвилин 10-20 тому там водомети в воду. Ми там були, ми бачили, так, добре. Щиро дякую вам. Давайте-ка поспробуємо. Чомусь народ починає шоу метанакеровано у бок стел, але зараз починає доходити. Я не ведаю, ці прямими ще ефіри. Так, починає народ бігти. Стаємо тут. Давай до дерева. Давай до дерева. Підходь до дерева. Так, народ чомусь побіг. Народ чомусь ринув по... А я не ведаю, що стало нагодою гэтаму, бо я, принаймні, зараз не бачу ні силовиків. Далеко збоку, побач з гостиницею юбілейною, стоять неякі спецавтомобілі, там бачно ліхтарики. Але тут ніяких силовиків не бачно. Так, знову народ біжить. Так. Так, під'їжджають автозаки. Одходимо акуратно. Давай станемо тут на фонтані. Ми преса, ми у жилетах, на якої написано преса. Ось так. Бачно, як хамапавці бягуть непосередньо у гандльовий центр галерея. Ну, бягуть вони туди, ладно, не за покупками. Зараз там відбувається затримання, сподіваюся, вам бачно хоч нечто. Люди кричать ганьба, люди кричать позор. Ми тим часом протягуємо наш стрим. Хоч і темний час суток, але я сподіваюся, що все ж таки силовики, які будуть проходити побач з нами, побачать, що ми у жилетах, на яких написано, кольорових жилетах, на яких написано преса, що у нас є посвідчення наші журналістські, і нас не будуть затримувати. Зараз можемо бачити кафешку, яка побач тут. Літнє кафе, побач з галереєю. Люди там протягують сидіти, не глядячи на те, що літерально в некільких метрах. Так, давай-ка ти повернешся до мене. І ми зараз будемо тут стояти. Що? Ось, затримують мужчину, який тримає коляску. Артем, повернися до мене. Ось поспробували мужчину затримати, який вів коляску. Что ж, не ведаю, что нам робити. Пойдем разом за силовиками. Вельми шмат автозаків, ви можете бачити, проїжджають побач з нами. Что ж, идем за силовиками, які одогнали людей у бок Няміги. Ось я бачу, ну оператор не поспел заснять, побегли люди у чорній вопратці, побегли у двори, хіба там протягнуться затримання. За нами так само каля галереї йдуть силовики. Вельми так, спішаючися. Як я думаю, мета накерована. Каб некого затримлювати. Ми поводимо себе досить акуратно. Нікого не чапляємо.
Так. Бачимо, силовики там щось роблять у дворах. Давай ми туди не пойдемо, каб не... Каб не сыходзіць ад натоўпу. Павяртаемся. Не трэба нам адрывацца ад натоўпу, адрывацца ад нашых калегаў. Хоць мы ў прамым эфіры, тым не менш. Все ж таки у натоўпе нават нам, журналістам, бяспечней быць. Вот заправил хлопцев и бьют сейчас, вот, посмотрите. Вот в эту машину. Зайдите в эту машину, спросите, что Ну, мы не можем зайти, на жаль. Распавядзіце, можно такое што вы бачылі? Ну, девки видели, что его бьют. Забрали хлопца и бьют. Вось бачым нейкага мужчыну вядуць мужчыну, затрымалі. Вось тут так. Карко Женя паспеў ён выкрикнуць сваё прозвішча і імя. Вось дзяўчыну вядуць, адзін супрацоўнік. Вось яшчэ дзяўчын ведуць затрыманых, ведуць іх з двароў бліжэйшых. Чуем, як людзі абураюцца. Што ж. Ось хіба ведуць дзяўчыну, хіба не памясцілася она ў аўтамабіль. Отпустили дзяўчыну на наших вачах. Давайте, может, паспрабуем з ней пагутарыць. Добрый день, мы прямым эфир Еврорадио. Можете рассказать, что отбылось? Мы побежали, перепарковались в автозаке здесь. Мы дошли до арки, побежали во двор. И просто автозаки окружили здание и нас поймали вот там во дворе. Наколькі я мог бачить, вас ввели супрацоўнікі до автомобиля, чему вас не посадили у выніку? Я не знаю, попросила, пожалуйста. Мне просто очень повезло с сотрудником. Если так можно сказать. Добре. Шэра, дзякую вам. Ось мы пачулі словы дзяўчыны, якую толькі што паспрабавалі затрымаць. Але, як сама яна сказала, што пашчасціла ёй, попросила супрацоўнікаў міліцыі і адпусцілі. Ну што ж, ну, прынамсі, можам зрабіць вынік аб тым, што затрымліваюць ўжо не па гендернаму прынцыпу, затрымліваюць усіх, і мужчын, і жанчын. Вось мы бачылі некалькі затрыманых дзяўчын у тым ліку. Што ж, працягнем свой рух у бок Мігі. Менавіта туды зараз паехалі сілавікі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, ці добра нас чуваць, ці добрая картинка, бо были паведамленні, што могуць быць праблемы з мабільнай сувяззю. Так. Мы трошки разгублены з нашим аператарам, куды нам крочыць, каб быць і на месцы падзеяў, і ну, як наколькі гэта можна ў Беларусі заставацца ў бяспецы. Ну, паспрабуем, можа, на KFC падысці да Нямігі. Спецтэх... Ой, штосьці адбылося тут, зараз падыдзем. Скажите это в другом месте. Пошли, давай, бери себя в руки, кому-нибудь звони. Не буду, потому что... Нет, ты будешь, потому что дальше нужно тоже что-то делать. Все, давай. Можете рассказать, что отбылося? Еврорадио. Забрали парня. Несколько ребят забрали, очень сильно били. Они там кричали, просили пощады. Как 9 числа.
Дверь пока была открыта в автозак, а там этот «пожалуйста, пожалуйста, не бейте». Он так кричал, его жутко били. Ось ми почули, наколькі могли ми зрозуміли, тут плаче дівчина. Підказують, що знову автозаки вертаються до бок стели. Ось зараз були свідками. Дівчина плакала, забрали хлопців її і моцно збивали в автозак. Ось були свідки, які чули це все, бачили це затримання. Так, повертаємося у бок стели, у бок галереї. Ось бачимо, люди вітають один одного. Не глядячи на жорсткі затримання, протягують заставатися на тротуари. Людей, вероятно, відовочно докладніше поміняло. Ільяни покуль не розходяться. Ми не ведаємо, що буде. Що ж, підійдемо до галереї, до натовпу, там зараз значно більше людей. Бачимо, насупроть галереї мікроавтобуси. Силіков. Так. На жаль, я не можу оперативно відсочувати повідомлення у Телеграмі, бо у мене, наприклад, мобільний інтернет на МТС не працює. Напишіть у коментарях, як у вас з мобільною сувязю зараз, коли ви знаходитеся у Мінську. Бачимо, автозаки їдуть у бок стели. Можемо підійти до галереї, бачимо, що у галереї самої шмат людей ховаються. Може зараз поспробуємо зайти внутрь галереї. Галерея закрыта. Окей. Ну что ж. Не будем спробовать войти. Хіба оховники позачиняли двери, как не допустить. Ну, не ведаю, яка була логіка у оховників установи цієї, каб допомогши людям сховатися від затримання, каб просто не допустити ніяких гвалтовних діянь унутрі гандльового центру, каб там нічого не побити. Ну, факт застається фактом, уваход у галерею зачинений. Потрапити сюди зараз нельга.
Что ж, автомобили з силовиками разогналися, едут у бок Няміги. Зараз запитаю нашого оператора. Так. Зупинилися вони недалек. Давай не будем подходить. Покуль что поглядим, что який у їх план. Добре, по криху подійдем. Так уже нема такого ніякого натовпу агульного, то бок люди присутнічають на місці, але такими групками різних помірів. Что ж, давай подойдем криху ближе до людей, ближе до наших колегов. Принаймні, у мене нема мобільного інтернету, тим не менш поспробую. Чекайте, що ви казали? Бабушку сфотографуете, вот видите, какая старушка. Ну, ось нам підказали, що бабушка стоїть у масці, на якої є червона стужка. Ну, може, поспробуємо з бабулею порозмовляти. Добрий день. Ми у прямому ефірі Євроради. Можна з вами поговорити? Это прямой эфир российский? Ні, ми білоруські. А, белорусский можно. Вы знаете, надоело уже. Я с первых дней я наблюдаю, как он 26 лет обманным путем. Обманным путем каждый год это сам себя выбирал и все. Ну надоело. Наше поколение еще, знаете, тоже я ходила на эти были хлопани. Ну, видите, что делается. Тихо, тихо, тихо. Давайте. Крышку отойдем. Ага. Да, пускай выскочит, пускай берет меня. Не бойтесь затримання. Не боитесь, что вас могут... За мной будут бить, пускай бьют. Скажите, вы ніколи коли-небудь голосовали за Лукашенко чи нет? Никогда с первого раза. Никогда. Я знаю его, когда еще Верховный Совет был. Уже знаю его тогда, потому что я наблюдала. Народную волю читала, Ниву, поэтому я понимаю. А многие стали... Бабуля сказала, берите меня. Супрацовники попросили отвезти далей. Давай, може. Давай, може, поспробуємо десь на... Ось. Супрацовники АМАПу кажуть прибрати гэтую бабульку, але як ми могли почути, яе знаходження тут, гэта її особисте жадання. Яна не стала нейкай випадковай удзельніцай протесту.
Зараз я тут побачив нашого колегу Марію Войтович. Маша, прямым эфире Еврорады, привет. Могу попросить, може возьмеш контакт этой женщины, бо ми зараз Конечно, женщинки. Дякую. Може пазней атрымаецца з ёй пагутарыць пасля сённяшняга дня. Вельмі цікавая жанчына, якая нам распавяла, што ніколі не галасавала за Лукашэнку і памятае яго яшчэ з часоў яго дэпутацтва ў Верховным Савеце. Ну, менавіта так, Верховны Савет, парламент, зараз у 96-м годзе ён быў перайменаваны ў палату прадстаўнікоў. Але да гэтага часу гэта быў Верховны Савет спачатку БССР, а пазней Верховны Савет Рэспублікі Беларусь. Вось мы бачым, выбежалі касманаўты з гэтых самых аўтамабіляў. Зараз павернемся. Так, наш оператор побег, я бегу за ним. Щось там у дворах зараз буде відбуватися. Так, Артем, давай не будем отходить от натовпу. Бачили, затрыманне адбылося ў двары. Так, давай повернемся ближэй до проспекту, бо і цёмна тут. І, шчыра кажучы, не вельмі хочацца рызыкаваць. Знаходзіцца падалі ад натоўпу. Зараз давай падыдзем да бусікаў. Туды дастаўляюць людзей, прытанне. Хтосьці са мной павітаўся, не паспеў гаварыць, што, на жаль. Не пускаю. Я быстрее. Если вас интересно, можете просто посмотреть на Еврорадио. В Ютубе я не могу сейчас делать на стриме. Ну да, извините. Так, бачим, як. Так, здається. Распылили газ. А девушка забрали. Забрали? Да. Тяжко. Отойдите, не сталкивайтесь. Отойдите. Люди паспрабавалі адбіць гэтага чалавека ці некалькіх людзей, я не бачыў дакладна, і сілавікі ўжылі газ, і зараз тут, ну, мы зараз таксама трошки трапілі пад машины.
Так, ми протягуємо наш ефір. Не глядячи на те, що ось зараз силовики розпилили газ. Нам за оператором так само трошки досталося. Криху тяжко дишати і казати. Мы прямой эфир Евразии. Можете рассказать, что отбылось? Забрали девушку, причем очень грубо, и пытались затащить автозак. Это несправедливо, это нечестно. Мы такие же люди, мы мамы, папы. Вообще просто я не могу понять. Мы подошли, а один из них просто распылил газ в лицо. Они, наверное, боятся, наверное, не боятся. Бережите себя. З'явилися некие волонтери медичні, які зараз будуть хіба оказувати некую допомогу. Ой. Зараз я не буду нічого казати, треба віддишатися, бо тяжко розмовляти після того, як силовики розпилили газ. Так, попрошу нашого оператора не доходити. Тримаємося разом. Ой. Зараз волонтери, медики оказують допомогу жанчинам, супроти яких ужили слезотечний газ. Ось як нам розповіли, ось гэтыя жанчыны, яким досталося гэтым слезотечным газом, ось силовики затрымлівалі, цягнули в аўтазак нейкую дзяўчыну, яе спрабавалі адбіць, але ужылі слезотечны газ, просто распылілі у твар. Так, штосьці там цікавае адбываецца. Аператор, бяжыце, я бегу за ім, бачна нейкая некий дым. Ну, хлопки мы дагэтуль не чулі. Навряд ці гэта былі светашумовыя нейкія прыстасаванні. Артём, не бежи туды, иди сюда. Не подбегай близко. Так, силовики. Так, не беги. Не беги, тримаємося разом. О, там горить некий автомобіль, чи щось таке димить, принаймні. А скажите, а что отбылось тут? ДТП, смотрите, вот. Ага, то это просто авария отбылась. Так, это просто Добре. бачно, там пар іде червоної тої машини, побитої капота. Ну, я так розумію, що спинився той бус, ну а тут уже кіровці не поспів відреагувати. не поспіли. Добре, що я дякую. Добре, ми бачили дим, сапраўды він був, але це не було нейкае уживання спецсродків, це за просто відбулося ДТП. Ну, такое досить моцне, не будемо підходити, бо там силовики відшапили територію, але ну, достатково моцне ДТП, ось з автомобіля, якого потерпів
передняя частка яго, ось нейкі пацёк, нейкі дым, нешта там адбылося. Так, можа паверніся да галерэі. Вось як сказаў мужчына відавочца, то бусік сілавікоў, ну гэта ўжо легендарны сіні бусік, адзін з сімваляў затрыманняў, што ён рэзка затармазіў, кіроўцы не паспелі адрэагаваць. Калі не памыляюся, ну, здаецца, аўтамабіль Мерседес. Ці не, падобны да Мерседеса. Ну, спереду Range Rover таксама бачно, але вось аўтамабіль, з якога, чырвоны аўтамабіль, з якога ідзе дым, ну, уже з-за того, што вельмі моцна пабіты, цяжка зразумець, што гэта, нагадвае Мерседес, але цалкам верагодна, што это можа быць нейкая. Так, мы зараз не ведаем з нашим оператором, што рабіць, таму у меня няма, напрыклад, мабільнай сувязі, таму я зараз звяжуся з нашай рэдакцыяй па мабільнай сувязі і запытаюся, што нам рабіць, дзе што адбываецца. Не атрымліваецца. Так, ну таму прапаную пакуль што павярнуцца да галерэі. Даведаемся, што з тымі жанчынамі, супраць якіх ужылі слезацечны газ. Нагадаю, там некалькі хвілін таму сілавікі ужылі слезацечны газ супраць жанчын, якія спрабавалі адбіць дзяўчыну, якую цягнулі ў аўтазак. Ну, незабаве, праз некалькі хвілін на месцы. Ну, было вельмі цяжка дыхаць. Ну, на месцы з'явіліся валанцёры-медыкі, якія аказалі першую дапамогу гэтым пацярпелым жанчынам. Вельмі гарачы стрым у нас атрымліваецца сёння. Сведкамі шмат чаго мы сталі разам з вамі. І вадамёты ўжываліся, і слезацечны газ, і проста людзей, ну, досыць жорстка затрымлівалі, збівалі, і ўсё на нашых вачах. Вось мы не бачым гэтых... Так. Так, жанчын мы ўжо не бачым гэтых пацярпелых. А не, бачым. Попрошу нашага аператора не адыходзіць далёка ад мяне. Будзем трымацца. Нам идти до ставки места. Ось, бачым мы гэтых, зараз наш аператор пакажа гэтых жанчынак, якія пацярпелі ад слезацечнага газу. Моя калега Марыя Вайтовіч возьме іх кантакты, ну і пазней мы з імі звяжемся, каб даведацца, ці ўсё з імі добра. Вось мы бачым, што людзі працягваюць стаяць насупраць аўтазакаў, насупраць аўтобусаў з сілавікамі, не разыходзяцца.
понимаем. Вы не хотите, ребята, Они не кричите, они переходят на нашу сторону. Они переходят на нашу сторону, не кричите. Не кричите. А я интервью готов дать. давайте. Отлично, все, мы пришли к консенсусу. Все, милиция с народом. Давайте. Пока. Пока. Нет, еще рано. А дайте, пожалуйста, интервью, очень интересно. Тут журналисты. А у меня тоже не было ни голоса, ни слуха. И я от злости так запела, что первое место заняла. Подожди, они с народом можно продолжать дальше гулять? Да, да. Мы гуляем. Нет, он хочет домой, он устал. И пока мы гуляем, он не может. Ось люди спробують гутарити за мапавцем Максимом. Выручи, выручи едет. Выручи едет. Выручи. Какого сейчас скоро? Ну кто на Уруче? Поехали. А можно заедем на каменку? Что, реально подвезли? Нет, он жуждал. Спасибо. Видите, как они охраняют нас. Они охраняют нас. Нет, почему хватает? Они охраняют. Сразу Великий направил на курацию, он уже сам осознает, что он уже немножко осознает. Они все одинаковые. Мне теперь гадко на вашу форму смотреть. Еврорадио. Ми прямим ефірі. Не хотите погутарити? Не, не хотим. Добре. Женщину можете спросить. Не будут они. Мы с вами, я что спросил, я с вами нормально общаюсь? Да, со мной нормально общаются, конечно. Супер. Берут баллончики, опыляют. Вот с этой девушкой ненормально общаюсь. Да. Газ Супер. очень специфический, вот баллончик, да, вот, знаете, можно словами договориться, но не распылять сразу газ. Можно в машину не кидать. Зачем вы девушка стояла рядом? Вы сами И понимаете, её вот почему ваши люди коллеги, они кинулись. просто ее взяли, Вы сами и знаете. забрали. А что нам делать в такой ситуации? Хорошего вам вечера. Вам тоже хорошо. Надеюсь, что Хлопцы, будьте людьми. Вам обещаю. Вы нам вечер испортили. Я уже очунял. Он просто с ними разговаривает. Я пойду До свидания. Пока-пока. Пока-пока, пока придете дома. Пока придете дома. Обещаю вам, я тебе пообещала, что будет Галя, привет. О, вот, ой, а что ты мокрая? Я думала, с водомета. Да? Вот именно эти. Вас тут, там, раньше? Раньше? Вот здесь. Вот сейчас я не представляю. До конца надо стоять. они такое слово не знают, о чем вы, какое слово, герой. Они знают слово стекло, стекло. А кто хоть знает, как девочку звали, которую забрали? Протягуємо наш стрим. Я ще трошки першить горло після того, як побач нами силовики вжили перцовий газ. З'їжджають автозаки. Добрий день, ми в прямому ефірі Євроради, чи можна з вами поговорити? Можно. Я вас не ведаю, як вас кличуть, Галина. але часто вас бачу на акціях протесту. Ось, Да. Я вышла из тюрьмы недавно. а за що 7 сиділи? суток. Я сидела, я была возле костела, девочки там пикетировали. Стали их брать, я стала за них заступаться. Они меня отталкивали, они меня не брали, не мешайте, не мешайте. Потом я стала говорить про генерального прокурора Конюка, почему он так не реагировал на действия силовиков, а потому что он на коротком поводке
у Лукашенко, у него статья Уголовного кодекса доведение до суицида. Он сына, оказывается, до суицида довел. Я этому тихушнику начала это брухтеть. Девочек взяли, закрыли уже, хотели уезжать. Он слушал, потом решил и меня забрать. Ну, ось після гэтага затрымання і гэтых сутак, якія вы правялі, я не ведаю, в Жодзіна ці А Крестина и Жодина. і там вы побывали. Да. Ці пасля гэтага не было вам страшно зноў выходзіць на вуліцу? Мне не страшно, я с 6-го года хожу. Я сидела в 17-м году за марш дармоедов. Мне не страшно. Больше того. Там нормально относят, нормально кормят, есть свои плюсы. Плюс ремонт я им предложила сделать за свой счет. Завтра вот позвоню, узнаю, чтобы приятно было сидеть, а сидеть еще придется, пока Лукашенко будет, ремонтик сделать. И судовно. Нормально. Нормалево. И девочки молодцы, главное, девочки, молодежь, с которыми я сидела, с девчатками там, ни один не сказал, что после того, что они же первый раз попали, и им по 11, по 15 суток давали, никто не сказал, что нам страшно, не будем ходить. Еще больше будем ходить. Мы там разработали свой план деяния. Они сделали ошибку, что нас вместе посадили. Як скажите, сёння сустрэлі навіну пра вось такую патаемную інаўгурацыю Я Александра? была как раз там в Жодино, повезла сало сокамерницам, и мы там узнали, да. И я оттуда, Жодино, сразу сюда приехала на митинг возле ГУМа. Там. Як сустрэлі гэту навіну? Это говорит о том, раз он тайно провел, значит, он вот вроде он неадекватен, но, наверное, осознает уже и сам. Вы же видите, он уже хочет с Россией подвизываться, он, скорее всего, скроется и в России будет жить. Он уже, значит, сам немножко осознает, что он нелегитимен. Это хорошо, что он не... Даже, видите, и силовики по-другому как-то действуют. Они тоже даже где-то рады. Они устали от него, от его незаконных этих приказов. Добре, щиро дякую вам, поспіху. Дякую. Так. Ось бачимо, що неяк народ трошки адыходзіць у бок Нямігі, адыходзіць. Так, зараз тут, здається, комусь аказвалі дапамогу медики. Што ж, мой аператор кудысьці метанакіравана ідзе, нібыта нешта даведаўся. Попрошу яго спыніцца. Ось бачым, силовики пад'язджаюць. Так, як падказваюць наши гледачы у каментарах, нешта адбываецца на стэле, нейкая жара. Што ж, не ведаю, можа паспрабуем туды прайсці. Вось аўтамабілі пад'ехалі суды, пакуль не зразумела. Спыніліся побач з намі, ці будзе гэта зараз затрыманне, ці што. Наших коллегов. А что там отбывается на стеле? На стеле мы не знаем, мы только здесь были. А сейчас на Немигу идем, там говорят движ. Окей. Ось наши коллеги из інших СМИ подказали, что движ отбывается на Нямізе. Ну, давайте паспрабуем пройти туды. Здалёк я бачу, что недзе люди там бягуць ад кагосьці, аўтазакі пад'язджаюць. Ну што ж, там, где бегут люди и подъезжают автозаки, ну, хіба треба туди істи і нам виконувати свої службові обов'язки. Так, трохи першить у горлі, бо надишався перцового газу, який ужили супраць людзей, якія спрабавалі адбіць дзяўчыну. Калі вы толькі далучыліся да нашага эфіру, то можаце крышку адматаць. Мы чуем нейкія і крыкі. Ой, ну хіба сапраўды там адбываюцца нейкія жорсткія затрыманні, бо нават адсюль чуваць нейкія такія крыкі каля станцыі метро Няміга. Што ж, паскорымся, выбачаем за картинку.
Колено трясеться. Так, ладно, добре. Думаю, треба поскоритися. Все ж таки, ви так само побачили, що там відбувається, як і ми. Чуємо, як шматлікі голоси людей. Люди щось скандують. Покулі що, наскільки я мог зрозуміти, це віра можемо переможемо, а може і ні. Так, бачимо силовиків, які йдуть. Це придкий оператор, який біжить худше за мене. Так, попрошу його спинитися, пошакати мені. Здорово. Бачимо ми силовиків, супрацовників МАПу Каля на мості. Просвісла ж. Каля на мігі. Раз дорогу. Люди щось кричать этим супрацовникам. Наскільки можемо розуміти, зараз шаска мапавців, можете бачити. Покажи, будь ласка, їх. Хіба вирішила пробігти на інший бок вулиці під мостом. Ну, гэта каля 10 чоловік. Классно, пацаны. То, что вы снимаете, это хорошо. Дякую. Подойдите, вы вот туда вот отойдите. Если вы будете снимать издалека, чтобы вас не... Вы вот туда вот, вы не мешайте. Так, нам силовик так само подказал сысти. Ну что ж, побежим за супрацовниками. По Зыбецкой. Ой, уже на этой беготни блытаются литеры. Отбегли. Отсюль. Согнали их. Вера, можем, переможем, скандуют люди на улице, на Нямизе. Ой, на Нямизе, на Зыбецкой. Каля Нямиги. Что ж, я пропоную, давай пойдем не до Зыбецкой, давай поднимемся на верхний город. Так. Не притягиваем увагу силовиков. Идем наверх. Ось бачимо тут людей на Нямізі. Несколько десятков, ну може несколько сотнів. Тяжко нам знизу оцінити масштаб. На жаль, тут темновато, сподіваюся, це не доб'ється на якості картинки. Так, повернемся. На то рушить до мапавцев. Так, окей. Мы вертаемся. Народ подходит до
супрацоўнікаў МАПу. Ну што ж, так. Зараз бачимо, як збивали нейкого хлопця гумовими дубинками. Там так само крутять нейкого мужчину. Зараз давай підійдемо сюди, бо тут більш світло. Які мужчин тримають голову, руки за головою. Так, у нас переривається інтернет. Так, здається, інтернет повернулися. Ми ось зараз тут на початку вулиці Зибицької вулиці, побач з Няміги, станції метро, тут відбулися такі жорсткі затримання. Ось бачимо двох молодих людей, вони лежать з руками за головой. Были только жорсткі затримання, но треба сказати, що і протестовці вживали силу, наскільки я мог бачити. Ось машина. Так, хтось нечто кинув. Так, осторожно. Стой. Осторожно. Так. Осторожно. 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 Давай покуль тримаємося так, як є. О, так. Ми зараз знаходимося біля станції метро Няміга, ось на початку вулиці Зибицької, де зараз відбулися такі жорсткі затримання. Ось попрошу оператора знову показати. Ось два мужчини зараз ось у оточенні силовиків. Ось тримають руки за головою. Ось бачимо, що народ від Няміги, від верхнього міста біжить кудись. Ну що? Так, ось мужчин повели автобуси. Ось машин доставляють в автомобілі. До місця під'їжджають і автозак, і автобуси. Не зрозуміло покуль.
Ось бачимо, як ведуть людей у автозак затриманих. Так, мне подказывает оператор, что у нас сідає наш iPhone, на який ми робимо стрим, тому як його трохи підзарядити від пауербенка, переносного акумулятора, ми зараз відключимо мікрофон і в кілька ближайших хвилин, но застанетеся без моїх коментарів. Ну, може для когось це тільки плюс. Так, тобі треба допомога? Шнура для пауербенка, тому не будемо покуль припинятися. Будемо працювати, покуль не сяде у нас батарея нашого айфона. Так, вертаємося до верхнього городу. Ось зараз, в гэтай хвилини там відбувається затримання. Бачимо народ, який біжить уверх. Можемо бачити, що вздовж проїзної частки каля станції метро Няміга стоять вельмі шмат автомобіляў, спецаўтамабіляў, гэта аўтазакі, мікрааўтобусы. Так, пакуль мы не адрубіліся па тэхнічных прычынах, самы час нагадаць вам, каб вы падпісаліся на нас, калі вы яшчэ гэта не зрабілі, просто зараз падпісвайцеся на канал Еўрарадыё у YouTube, ставце лайк гэтаму відэо, ставце званочки, каб не прапускаць все новыя наши відэа, нашыя стрымы. Мы знаходзімся каля станцыі метро Няміга. У гэтай хвіліны адбыліся затрыманні. Затрыманні працягваюцца ўвесь час ужо ад пачатку нашага стрыму. Чуем аўтамабілі, якія праязджаюць міма. Праязджаюць міма, падтрымліваюць людзей, падтрымліваюць пратэстоўцаў гукавымі сігналамі. Што ж, сілавікоў зараз тут няма на месцы. Ну, я маю на ўвазе на вуліцы непасрэдна. Яны зараз все пахаваліся ў аўтамабілі. Зараз мы скаардынуемся з нашай рэдакцыі. На жаль, у мяне не працуе мабільны інтэрнэт. Дзякую МТСу. Але магу з рэдакцыяй звязацца па тэлефоннай сувязі класічнымі метадамі. Так, мы связались с нашей редакцией, нам подсказали, что
зараз пратэсты у розных маштабах адбываюцца па ўсяму гораду, у розных кутках горада. І вельмі вы хацелі бы вас папрасіць, зайдзіце, падпішвайцеся, па-першае, на наш тэлеграм-канал, на тэлеграм-канал Еўрарадыё. Там вы можете дасылаць, калі вы становіцеся сведкам гэтых пратэстаў, дасылайце нам, калі ласка, фота, відэа таго, што зараз адбываецца ў Мінску. Ну і просто подписывайтеся на наш канал, каб сачыць. Мы, на жаль, будзем сканчаць наш эфір, бо зараз мы ўжо бачым, што непасрэдна на Нямізе ўжо пратэст сканчаецца, ўжо такога няма нейкіх актыўнасцей тут. Але сачыце за ўсімі нашымі навінамі ў тэлеграме, будзем аператыўна паведамляць, што адбываецца у горадзе, ў Мінску і ўвогуле ў Беларусі. Яшчэ раз нагадую, калі ласка, калі вы становіцеся сведкамі нейкіх падзей, якія зараз у гэтай хвіліны адбываюцца ў Мінску, дасылайце, калі ласка, нам праз адмысловага бота, праз адміністратара у тэлеграм-канале Еўрарадыё. Для вас працаваў Міхась Ільін. Дзякуй, што былі ўвесь гэты час з намі. Мы будзем сканчаць наш эфір. Зараз побачым, яшчэ бегуць сілавікі кудысьці. Давайте зараз паглядзім, куды бягуць. Можа, нам яшчэ хопіць. Бягуць, чуем, што бегуць да KFC. Ну, добра, яшчэ не будзем сканчаць наш эфір. Давайте. Пробяжымся. Осторожно. Ну, дакладна, сілавікі перабеглі дарогу і бягуць да фастфуда на KFC. Глядзіце, што адбываецца. А за что? Он без... Они оттуда взяли, а это оттуда. Ну, гэта лепш за любыя каментары на ваших і наших вачах. Затрымалі мужчыну. Нейкія сілавікі ходзяць побач з Бургер Кінгам. Ой, не ведаю, якое нам будзе бяспечнае рашэнне прыняць. Каб таксама не трапіць сілавікам. Ну, бачым калегаў, якія перейдем все ж таки до KFC. Хотели мы скончаць наш стрым, але як апынулася не час гэта рабіць. Толькі што атрымаліся, адбыліся жорсткія затрыманні на Нямізе. Нагадаю, на жаль, у нас хутка скончыцца батарэя на нашым працоўным айфоне, праз які мы вядзем гэты стрым. Таму прыпыніцца ён можа ў любую хвіліну. Наша коллега з Белапану нам подказала, что затрымали як мінімум 2-3 чалавек і збеглі. Ну, як падаецца, тут просто будуць зараз перацягваць затрыманых з аднаго аўтазака ў іншы аўтазак. То бок такого зялёнага аўтазака, такого агульнага, так бы мовіць, перацягваюць у такі белы аўтазак. Белы аўтазак — это такі, там знаходзяцца так званыя стаканы, то як малады чалавек паспрабаваў збегчы, але не атрымалася ў яго. Яго затрымалі.
Что ж, давай поднимемся, может, вышей. Что вы делаете, позорище? Позорище! Фу! Давай. Поднимемся наверх, на приступке. Фух. Стали только что свідками. Ну, розтлумачу, що було. Тут на Каля, КФС, на Нямізі спинилися автозаки, відбували з такого загульного автозака. Перетягували затриманих такий автозак, який розбит на камери. Відовочно, що це білий, акурат такий автозак, який розвозить людей уже непосередньо ці руси. І ось у цей момент під час такої переправки з одного автозака в інший вибіг мужчина, поспробував збігти, але не отрималося у його. Його затримали досить так брутально. Так, ми чуємо крик, а значить так само ніде відбувається ніякі затримання. Це ні. Так. Фух. Еврорадио. Хотите в прямом эфире расповесить? Может, стали свет? Потом расхватят. Ладно, добро. Сами знаете, вот с удовольствием. Только если радио. А радио? Нет, у нас прямой эфир, видео. Пробачте. Окей. Що ж, ну, силовиків зараз ми не бачимо в це місце. Ось бачимо, ось від гандльового центру на Нямізі. Нямізі, як 3, здається, називається. Ідуть некие супрацовники у балаклавах. Давайте поглядим, что яны будут робить. Так. Есть такое адчуванне, ці яны заходять у Бургер Кінг, каб затрымаць кагосьці, там ці яны падымаюцца про. Бачно вам ці не? Ну, хіба бачно. Добре, зараз буде наша другая спроба скончить ефір. Нагадаю, що сьогодні ми ввели прямую трансляцию на наш канал у YouTube. Ставьте лайк этому видео, ставьте звоночек, как не пропускать все новые відео, все новые стримы, які виходять у нас. І обов'язково підписуйтесь на наш канал у Телеграмі. Нам підказали в редакції, що зараз по всьому городу протягиваются акції протесту у різних кутках города, у різних масштабах. Тому, коли ви становитесь свідками цих акцій протесту, то присилайте у Телеграм нам фото і відео цих протестів. Коли ви становитесь відовочцями затримання, так само це все нам досилайте у шапці нашого телеграм-канала Єврорадіо. Ви знайдете всі відповідні контакти. Щиро дякую. Ми будемо протягувати слідкувати за сьогоднішніми подіями, але вже будемо робити це
праз іншыя соцсеткі, у тым ліку ў тэлеграме. Таксама сачыце за ўсімі новымі падзеямі. Для вас працаваў Міхась Ільін. Шчыра дзякую, што ўсе весь гэты час былі з намі. Мы сканчаем наш эфір.